E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tuur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé. I oyente bonochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia i ku esunnan ku lo mester yega den sintonomia. Awe nos ta bèk den Era Nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Pasobra sin abo nos no por logra un era nobo òf un mihó Kòrsou. Bo tambe ta parti, bo tambe ta unu ku mester yuda edifiká e pais aki. I no laga pa otronan hasi pa abo. Abo ta esun ku mester hasi tambe. Awe nos ta bek i nos tin dos punto ku ta e diesinku minuut pa papiamentu i asuntunan di aktualidat. Asuntunan di aktualidat ku tur dia ta sosediendo algu ku ta bai robes, tin kosnan ku ta bai bon tambe, pero nos tin ku señalá e kosnan kon pa drecha, kon pa koregí, kon pa nan bai mihó. I ta esei nos, ta p'esei nos ta akinan, no pa kritiká, mustra dede sí riba e kosnan ku no ta bayendo bon i pa duna sierto sugerensia kon nan mester bai mihó. Romeo, bonochi, tur kos bon pa bo tambe. Ya. Nos te atrobe despues di un siman of si dos siman, kada un siman nos ta bin bek y na abo tambe pa trece bo saludos pa nos oyentenan. Bon, Hugo, manera custumber, ya custumbrá, un feliz anochi pa bo atrobe, un feliz anochi pa nos amigu Durley tras di konopi. I un felis anochi i bon bini na tur esnan ku ya ta den sintonia, esnan ku lo drenta den sintonia i esnan tambe ku ta skucha nos i sigui nos tras di kòrtina. Nos no ta mira bosnan, pero nos sa ku bosan ta ei. I sigur un saludo muy espesial pa un bon amigu di mi, Señor Jaime Evers. Un felis anochi pa bo. Bon bini den bo programa, paso ta bo programa tambe. I nos ta spera ku lokual ku nos lo presentá lo ta na bosan agrado. E ta bosnan programa, call in, yama i partisipá partisipá duna bo granito. Bisando esei mi ta pasa palabra bek pa Ok, danki Romeo. Danki pa e saludosnan tambe, sunan spesial sigur. I pa nos kuminsá, so ta un ora so nos tin, pa nos kuminsá, nos kuminsá ku e minütnan di papiamentu. Nos a bisa ku tur siman nos ta presentá algu di papiamentu. Pasobra ta algu di nos. I si ta algu di nos, nos mester ta orguyoso di dje. Si ta algu di nos, nos mester traha pa mehorá e loke ta di nos. I tur siman òf kada biaha, kada programa, nos ta presentá un parti pa nos por yega na e punto final. Pasobra no ta un siman so nos mester selebrá òf hasi uso di e papiamentu, pero ta tur dia. Awe nos ta bin bek riba e parti di struktura, kòntròl, direkshon. Anto e struktura, kòntròl i direkshon ta algu ku ta bin bek den tur kos ku nos papia riba dje, tur kos ku nos hasi. Anto aki nos tin ku papia riba nos papiamentu ku ta di nos. Ku si nos mester bai Merka, nos tin ku papia ingles. Si nos bai Hulanda, nos tin ku papia hulandes. Si nos bai Latinoamérika, nos tin ku papia spañó. Pakiko ora hendenan bini aki, abo ke papia nan idioma? Ta nos idioma mester ta ariba aki na Kòrsou. I tur hende ku bini aki, tur hende ku bin establesé nan mes aki na Kòrsou, nos ta kere ku nan mester ta obligá pa nan siña e papiamentu i utilisá e papiamentu aki. I sigur si nos ta trahadornan den horeka, den medisinas i otro lugánan di servisio, di sirbishi, Nos mester por dialogá i papia i ekspresá nos mes na papiamentu. I aki nos bin bèk riba e struktura, kòntròl i direkshon. E siñamentu, e papiamentu ku ta oral i skibí nos mester siña. I nos mester tin un direkshon riba e parti aki. I nos mester obligá tur hende ku bin traha òf establesé nan mes aki pa nan tambe siña i papia e papiamentu. I ta p'esei nos ta bisa ku nos mester pone komo énfasis e siñamentu di papiamentu aki. Nos mester obligá nos hendenan pa tantu oralmente i skibí nos usa òf utilisá nos papiamentu. I e direkshon ku nos ta kere ku nos mester hasié ta kaminda nos mester yama tur lingwista, tur eskritor, huntu pa tuma un direkshon, pa nos siña, pa nos por pone huntu tur e kosnan ku nos mester pa en bèrdat nos tin un papiamentu ku nos tur mester por utilisá. Anto einan nos mester bisa ku esaki mester ta dirigí. Na nos orea nos a tende, òf na nos orea a bini, ku tin hendenan ku ke kuminsá ku e papiamentu. Pero nos ta kere ku esaki mester ta dirigí i sigur despues ku nos haña e papiamentu ku nos tur mester por siña, nos tur mester por utilisá. Nos a komprendé tambe ku tin hende ku ke kuminsá, anto nan ta hasi e gimmick pa e 35 promé hendenan ta haña lès por nada. Ata e kos ei pa nos, nos no ta kere ku nos mester hasi nos papiamentu un negoshi. Nos papiamentu no ta komersial i nos no mester komersialisá e papiamentu. E ta algu di nos i nos tur tin ku hasi uso di dje na un forma korekto. Anto ora nos hasi esei, nos por siña kada otro idioma tambe. Esunnan ku ta bini aki i si nos ta trahando òf nos ta kòmbersando, interaktando ku nan. En bèrdat nos por, dor ku nos ta multilingual, nos por bira multilingual, nos por tambe kòmbersá ku nan den nan idioma. Pero pa nos, esunnan ku ta bin pa establesé, esunnan ku ta bini akinan pa keda, en bèrdat nos ta kere ku mester duna nan e direkshon ku papiamentu ta di nos i ta papiamentu nos tin ku usa. Te asina leu e parti di papi e diesinku minüt di papiamentu. Otro biaha, otro programa nos ta sigui un tiki mas leu pa en bèrdat nos mustra nos gobernantenan, nos parlamentarionan ku mester traha e leinan tambe pa e kosnan aki tuma lugá. Anto naturalmente mester tin e kòntròl riba tur e kosnan aki. I ora nos bin bèk riba e otro puntonan ku nos tin den e den e aktualidat, nos ta ripará trobe ku struktura, kòntròl i direkshon ta kosnan hopi hopi importante den tur kos ku nos hasi. I esei era nobo a bin pa hasi. Fo'i komienso nos a kuminsá ta papia riba e amor i union ku nos mester tin pa otro, pa nos por siña for di otro, pa nos por yuda otro, koperá ku otro pa nos por bai dilanti. Pasobra ta Kòrsou mester bai dilanti i Kòrsou ta nos tur, kada un di nos. Ta p'esei nos ta papiando riba un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Bo tambe t'ei pa yuda pa drecha loke ta bayendo robes i pa nos haña e direkshon korekto pa nos tur por aseptá esaki. Tin reglanan ku nos mester aseptá, reglanan ku nos tin ku apliká. Anto e ora ei nos por kana riba e kaminda ku nos ta kere ku mester ta bon. Te aki e parti di papiamentu i nos ta bai riba e parti di e asuntunan di aktualidat. Kaminda mi ke duna mi amigu Romeo e promé chèns pa tira e bala den ring òf e sèrbèt. No, no, mi ke bisa bo tira sèrbèt den ring. Pasobra einan bo ta bo ta entregá bo mes. Nos ta tira e bala pa nos por haña chèns di pasa e bala pa otro. Romeo, dal bai. Bon Hugh, Medasi, medasi, un djarama, tanalatun, pero, Etcetera, etcetera. Etcetera, etcetera. Ah, Bisie, kawiena, kotorale, anyhow, laga nan. Nos ta bin riba nan un beki. Nos por siña nan masha fácil mes manera bo ta bisa for di e base di nos lenga materna ku ta papiamentu. Amen. Pero lo mi no ke sigui elaborá riba e tema papiamentu paso manera mi sa bisa semper mi no ta manera di skol. Mi ta laga esei pa mi amigu Bon Hug. Pero si mi kier a papia over di algu ku tòg mi ta kere mi sa un poko mas di dje, ku ta lokual ku nos flamante minister di SOAW i nos flamante minister di Ekonomia, señor Nederlof, a vosiferá Públikamente, dus no ta un sekreto kiko nan a bisa, mi ke dis ripití nan i mi ke pa un hende splika mi e relevansia. Òf mi ke mustra e relevansia, e ta opvio. Pa laga nos kuminsá ku SOAW. Kiko ta SOAW? SOAW ta un abreviashon Pa hulandes ku ta bisa sociale ontwikkeling, arbeid en welzijn. Tradusí na papiamentu, desaroyo soshal, labor i bienestar. Nos ta splika kiko òf mester nifiká, kiko esaki mester nifiká. E famoso dicho no duna un hende piská i ami ke agregá ni dun'é sèn p'e kumpra piská, pero siñ'é piska. Si e hende ke kome patia, no dun'é patia ni dun'é sèn p'e bai kumpra patia, pero siñ'é planta patia i kon pa kuida e patia pa e haña di su mes kurá e patia i es mas bo por siñ'é no planta patia so i kon pa kuid'é pero siñ'é traha djus, siñ'é traha lii di patia p'e bende p'e haña un kos pa lora man kuné. Mi ta kòrda. Si mi memoria no ta faya mi, ku nos minister di SOW, esta nos minister di Desaroyo Soshal, Labor i Bienestar, a bisa ku ta bai duna hende shen florin. No tur hende, no. Shen, el a parti nan den kuater kategoria. Kategoria number unu ta e hendenan ku ta kobra ònderstant. Kategoria number dos ta e hendenan ku ta haña AOW, dus e penshun di behes di SVB. E di tres ta ònderstant, hendenan ku ta kobra ònderstant pero tòg den banda ta traha un tiki pa nan haña poko entrada. I e di kuater kategoria ta empresanan chikí. Dus propietario, manager, doñonan di empresanan chikí, nan si no haña shen florin, no, nan ta haña un ma, e ma, famoso makutu básiko di kuminda. I si atrobe mi memoria no ta faya mi, ta pa tres luna. Dus e onderstandtrekkersnan ta haña shen florin tres luna, e AOV penshun di behes di SVB e hendenan ei tambe shen florin pa tres luna i e onderstand e hendenan ku ta kobra onderstand pero tòg ta traha tambe ta haña tres ta haña shen florin pa e tres lunanan pero spesífikamente e tresnan aki no pa bagatelisá òf menospresiá e esnan di empresa chiki, pasobra mi tambe ta kai boi nan, pero pa spesífikamente e hendenan aki kiko esei ta nifiká? Bo sa, e kontesta sa simpel, nada. Nada. Es mas, ku e desaroyo ku a bin despues di dje, ku a subi koriente ku dos sèn, gasolin a bira mas karu, konsekuentemente tur kos ti bira mas karu pa nan spesial. Bèrdat? Dus e e koriente ku nan tabata paga bisa por ta sinkuenta florin òf ochenta florin na Pagatinu ta bai bira ta bai laba den por ta nobenta shen florin pa luna. Dus e shen florin ku bo a dun'é nan tin pag'é bèk pa tres luna so na Aqualectra. Mi no ta un fiskal jurist, mi no ta pero p'esei mi ta kere nos tin instancianan manera ser, Sociaal Economische Raad, Raad van Advies, SOAB, SOA, tur e Snan ei, e hendenan cu ta contador, cu ta accountant, rumannan bay haci e calculo, no, kico esey ta nifica pa e categorianan ei. E ta nifica net nada. Es mas bo a hiba nan mas atras. Pero tene cuenta si cu bo ta minister di Desaroyo Social, Labor y Bienestar. Mi preguntanan ta, of nos preguntanan ta, kico bo a yuda e hendenan ei cune pa tres luna y despues di e tres luna ei kico? Kon òf di ki manera a òf ta promové desaroyo soshal? Kon òf di ki manera a òf ta promové e hende pa traha òf ta motivá e hende pa e traha òf buska un trabou òf kuminsá un benta di patia, berdura, etc. Kon? Kon òf di ki manera ta promové. E balansa di bienestar di e hende si tur kos pa e gruponan vulnerabel aki ta permanentemente mas karu. Dus bai yuda nan tres luna pero e subida di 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 kombustibel i e subida di koriente ta permanente òf pa un tempu indefiní. Dus mi no ke ni kompar'é manera un un drup di awa den un kandela di mondi. No, mi no ke ni kompar'é kuné paso e no ta ni di kompará. Kiko bo a yuda e hendenan kuné? Strukturalmente, nada. Nada, nada, papia hopi bisa nada. Veel beloven, weinig geven, doet de gekken in vrede leven. Bas tira santu den nan wowo kere bai yuda nan ku bo yuda nan ku nada. Bo no a yuda nan ku nada minister di SOW ni minister di ekonomia bosnan no a yuda e hendenei ku net net nada. Bèrdat? I nos ta bin bek. Meskos ku nos flamante Minister Shelton Hato, kon ta skapa, ku su famoso tempu di grasia, Fata Morgana, bo no a yuda e hende sali fei nan ilegalidat. Es mas, bo a motivá nan pa nan keda den ilegalidat, paso nan tin nada di pèrdè tòg. Nan no tin nada mas di pèrdè, nan ta hodidu kaba, mas hodidu ku esei nan no por bira. Dus, kiko bo a motivá hende kuné, mi amigu bon? Nada! Nada pasobra e kos ei a resultá di no ta pa tur imigrante, no tur ilegal, no, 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 no. Nos tin ku, manera Hugh a splika hoy, Plania, strukturá, duna direkshon i duna guia i kòntròl, kontrolá. Bèrdat? Nos tin un siklo ku yama Plan, Do, Check, Act. Plania, kiko, ki temporada, etcetera, etcetera, kuantu e ta bai kosta mi, hasié, ehekut'é, do. Check, kontrolá, kontrolá si e kos ta kanando bon, loke no ta kanando bon ahust'é òf kambi'é i aktua. Aktua ke nifiká un manera mas proaktivo, move sam sam paralelo ku e proyekto ei pa e kana bon i finalisá bon. Bèrdat? Dus einan ami en todo kaso i mi ta kere Hugh tambe ta i mi no sa ku Hugh tin algu di agregá òf añadí òf pa splika mas mihó, ami no sa. No, pa pa splika mas mihó no, pero pa agregá, agregá sí. Kaminda. Manera bo ta bisa, control atrobe ta bin bek, structuralmente ta bin bek, direccion ta bin bek y sincronisacion. Pasobra ora prijsnan subi, manera bo a bisa ora, kico e shen florin pa tres luna ta yuda, anto e prijsnan cu ta subi si ta sigui bay. Anto rei nos ta papia, nos nos ta puntra nos mes ku kiko nos ta bezig, ku kiko nos ta hasi, kiko nos ta aliviá e hende ku esaki? Nada, manera Romeo a trese dilanti. Pasobra mi por maginá mi un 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 tienda, un toko, un supermerkado, e tin un stok. E tin un stock ku el a kumpra na dies florin pa bisa hinter e stock pa tene kosnan fásil pasobra mi no ta fiskal jurist, mi no ta cijfermatig. Dus el a kumpra hinter e stock ei a kost'é dies florin. Ok, e ta buta su ganashi riba dje pa bend'é ku Hugh ku Romeo ku Mayèyè ku ta bin kumpra den su toko den su establisimentu, bèrdat? El a buta su márgen di ganashi riba dje kaba. Ok, ta bin un flamante minister. di SOE ta bisa ku tende e kategorianan mas vulnerabel di nos komunidat, ku ta enan di ònderstand, esnan ku ta kobra penshun di behes so, i esnan ku ta kobra ònderstand plus ta permití nan traha un tiki pa nan yuda nan kurpa, e hendenei ta bai haña shen florin durante tres luna largu di gobièrnu. Fine, bunita. Esnan ku ta a empeñá i lanta un empresa chikí, kosta un tiki sheki pa nan, nos ta yuda nan ku un makutu básiko di kuminda. Mi por komprondé e filosofia dikon, pasobra si bo duna e hendenan di ònderstant, e hendenan di eso di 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 AOV ku ta kobra penshun di bes òf esnan ku ta traha pero nan ta kobra ònderstant, e makutu básiko nan ta bisa bo no, nan mi sèn pa mi mes kumpra mi kos. Bèrdat? Mi mes ke kumpra mi kos. Mi mester limosna. Ok, fine. Dus ta duna nan e sèn pa nan mes bai kumpra nan kos. Pero si e komersiante ei, i einan atrobe mi ta bin un tiki riba e kòntròl, e tin un stòk ku el a kumpra pa dies florin ora preisnan no a subi ainda. Bèrdat? E lokual ku e tin den su den su establisimentu, e stòk di e pèn aki ya a kaba, e ta bai kue di e stòk ku e ta tin bai buta den su tienda. Pero, awor e ta bin, e ta bai bendé na preis nobo di lokual ku a subi, dus e fenómeno esnan riku ta bira mas riku, esnan pober lo bira mas pober, Ate fenomeno einan. Pasobra e no ta bisa ku tende esaki ta stok bieu, mi ta bend'é na prijs bieu. No, nos ta probechá traha un tiki mas ganashi tòg. Ku su derechi, pero unda nos ta tene kuenta ku ma yèyè. Bèrdat? Ma yèyènan ta bai sufri. Dus bo no a yuda niun hende ku nada. Bèrdat? Bo a yuda si esnan ku tin kaba. Esnan tin kaba nan ta haña un tiki mas tantu. Esnan ku no tin ta keda ku ménos ku nan ta tin nada di dje kaba. Dus nothing from nothing leaves nothing. Bèrdat? Dus unda nos ta bai? Ki direkshon nos ke bai ku e pais aki rumannan? Ki direkshon? Ami no sa. 42 mil foto. Kiko bo ta hasiendo ku nan? Mata nan? Esei ta e forma di mustra nan apresio pa e e konfiansa ku bo a nan a duna bo? Hiba e pais den dekadensia, la pa mi no usa otro palabra. Hiba nos pais den dekadensia, rumannan habri bosan wowo, habri bosan wowo i mira, no wak, wak nos tur por wak, pero mira e e e kiko e kos ei ta nifiká. E no ta nifiká nada, e ta gewoon santu tirá den bo wowo pa tuma bo hasi kèns. Hasi bo dependiente dependiente tambe. Dependiente no, dependé riba kiko? Riba bo voto pa ami, anto bo ta bira dependiente di mi pa bo hasi loke ami ta bisa bo. Pasobra bo, oh, kiko bo ta tende? E, el a, el a duna mi shen florin, el a duna mi shen florin. Ke mi, mi ta vota p'e, el a duna mi shen florin. Mi ta, mi, mi ta, mi ta huntu kuné. Pero. E no a yuda bo ku nada. E bo shen florin tira Bo ta bira fanátiko, un tonelada di santu den bo blind. Korekto. Anto e santu ei atrobe ta pone ku atrobe bo ta kuminsá kritiká despues, kritiká pero bo mes a hinka bo mes den e den e buraku. Pasobra bo no a habri bo wowo na tempu. E yagdó a kue e makaku atrobe. Korekto. Paso e makaku no ta komprondé ku e tin ku habri su man laga e kos ei bai p'e saka su man. No, e ta kue tene e ke e kos ei, e kere, e kere, e kere. Ah no. Rumannan, ban serio. Lanta for di soño promé ku ta lat. Nos ta un tiki lat kaba, pero no demasiado lat ku no por drai kosnan bèk. Anto ora nos wak, ora nos wak e tarifanan ku e preisnan nos mira ku den nos nos gasolin ku diesel por ehèmpel a subi. El a subi na kuminsamentu, el a subi un siman despues atrobe. Ke men strukturalmente e preis òf e tarifa ta sigui subi, pero nos sèn ta keda meskos. Ke men manera Romeo ta bisa, nos ta deteriorando ketu bai. Nos ta bai mas atras ku nos ta bai dilanti. Dikon nos no ta strukturá, dikon nos ta sinkronisá e kosnan pa en bèrdat wak kon nos por biba riba den e pais aki? Anto einan nos ta atrobe kon nos ta strukturá e diferente kosnan aki, kon nos ta kontrolá, kon nos ta duna e direkshon, kon nos ta konsientisá e hende kon e tin ku traha ku su sèn, kon e tin ku presupuestá e sèn ku e ta haña. Awor, el a drenta supermerkado, su yu a slag, pero e no por kumpra un buskuchi òf un ijskrim èkstra di e sèn ku e tin pa kumpra e kosnan básiko ku e mester. Anto e atrobe, Te no bo ta ora haña e bo ku por problema kumpr'é den bo mes, kas. ora e wak e preis, e ta haña un doló. Korekto. Bo sa Ke Hug, tu bai. un tempu mi tabata bai pòmpi gasolin, Hunga bajon, yena sinkuenta florin di gasolin den mi tanki. Yena e tanki yen. Awor aki. Si mi tabata tribi di bisa buta shen florin pa mi, mi tin ku bin ku un jerrycan paso e tanki no ta wanta tantu gasolin. Awor ki e ta guli e sinkuenta florin manera ta ta kiba buta aki. Si bo tanki yega mitar ku e sinkuenta florin mes, Hopi bon. Awor ki mi ta kere en ta yega ni un kwart. Ko serio. No. Rumannan tende. Nada kontra di niun hende, nada kontra di nun minister, nada kontra di niun partido politico, a menos te ora nan kuminsá papia ko'i kèns, papia hopi bisa nada, Tira santu den bosnan wowo, anteori sin nos ta rabia. Pasobra ta tuma e hendenan aki hasi gewoon kens. Veelbelovend, ba primintí, ba kumpli ku un tiki. Es mas, bo no a kumpli ku nada. Bo no a yuda nan ku nada, ègt nit. Nada, nada. Anto wak bo ta mira, aki un, aki un luna. E awa ku koriente ku a subi ku hende no por paga, nan ta bai sera awa ku koriente trobe. Anto yori ku kiko nos a gana, kiko nos a gana? Atras so nos ta bai. Bo tin un fundashon. Laga mi kuminda un par di hende prome. Zaira Koster, Maritza Atencio, bonochi, danki pa boso sintonia. Eseinan ta dosnan ku tur siman ta bini bek. I nos yama yama nan danki pa nan sintonia sigur. Bo tin un famoso fundashon ku un korporashon di bibienda, bèrdat? E korporashon aki tin sierto tareanan spesífiko stipulá dor di gobièrnu. Bèrdat? Awor e tin, dado momento e tin, apesar ku e tin e tareanan, e tin e maneho riba sierto bibiendanan. Bèrdat? Tende. E e e lugar aki e e e e e fundacion aki tin e placer di gewoon ultraha hende. Pakico? Paskiko hende cu ta ni ni modi muri nan tin. Hendenan ku ta struggle, hendenan ku ta ègt struggle pa nan sobreviví apesar di tur e e no, pakiko? Pakiko bosan tin ku hasi asina? Yuda e hende ei SOAW, Desaroyo Soshal, Labor i Bienestar, na ki bienestar bosan ta bezig ta yuda e hende ei? A kita onderstand ku ya ta bou di hopi leu bou di e minimum Bestaansminimum. Bestaansminimum hopi bou di e e e e e grens di pobresa bo ta kita nan onderstand a base di un argumento masha stupido no fui. Fui, no. Berdad? I asina tin letenares di ehempel ku mi por duna kiko ta pasando den nos komunidat ku hustamente SOAW, Desaroyo Soshal, Labor i Bienestar mester intervení den dje mesora. No, pero nos tin site ku e doño di trabou pa ultrahá e trahadó. No, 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 no. Rumannan, ban serio. I nan nos tin ku bin bèk Ban riba. hopi serio. Nos tin ku bin bèk riba e leinan laboral tambe, pasobra einan tambe hopi kos ta Anto yori sosodiendo. ban den sindikalismo mesora. No, Pero no. Mi ke duna un korekshon awor ei. No papia ku hende e dosnan ku nos nos ta saluda awor ei ta tur tur te. Nos sa tambe ku tin hopi ku ta skucha pero nos no ta mira nan riba e pantaya. Sorry ku mi no a ku mi a drenta den e parti ei. Pasobra mi ke duna un ehèmpel riba esei. Den siman aki mi tabata un kaminda. Anto m'a topa ku un hende, anto m'a kumind'é komo komo un bon un bon hende, m'a kumind'é. Anto m'a bis'é ku e pas di Señor sea ku bo. El a wak mi, anto e ta bisa mi, Meneer, bo ta na radio òf na televishon? Mi di kuné si, mi ta na Delta awor, nos tabata ei, nos tabata ei tur dja, tur djaweps, pero awor aki kada djaweps pasa. E di no, pasobra e stem ei, e stem ei ta di radio mi konosé. Pues mi no konosé meneer, awor na su, na e stem el a tende ku mi ta na radio. Ke men tin hende ku ta skucha, hopi hende ku ta skucha, nos ta yama danki p'esei tambe naturalmente. Pero, mesora mi tin ku bisa seka, ora nos skucha, nos tin ku aktua tambe. Nos tin ku aktua, bini huntu pa nos por wak kon nos ta hasi kambionan na loke ta pasando ku nos. Pasobra nos ta bayendo atras, nos ta bayendo atras dia pa dia, i si nos no hasi algu, Pa strukturá nos manera di biba, anto nos ta keda en bèrdat desampará. Hopi kosnan robes ta bai sosodé ku nos tin ku bai Bai sosodendo, sosodendo e ta kaba. sosodendo kaba. Kaminda en bèrdat nos no tin sufisiente sèn pa kumpra diferente kos. Pero e ta bai bira ku Pió. E ta bira pió. Anto ora e bira pió, kiko nos ta hasi si nos no a strukturá nos bida, si nos no a pone un kòntròl i un direkshon na nos bida? Anto esei, p'esei nos ta papiando aki. Ta p'esei Era Nobo ta papiando kada biaha riba e puntonan aki. Pues, Grace Marcos, bonochi. Danki pa bo sintonia. Ta p'esei nos ta papiando riba e partinan aki, en bèrdat pa mustra Kon nos tin ku wòrdu konsientisá. I meskos, awe den outo nos ta papiando riba hende ku ta pasa den lus kòrá. Nos ta papiando riba esei, anto nos ta bisa, nan ta mira, nan sa ku nan ta hasiendo kos robes i tòg nan ta hasié. Oye ato, kòmen. Tòg nan ta hasié. Awor, pakiko? Dikon bo no ta respetá e regla di tráfiko? Pakiko bo tin ku burla di e kosnan ei? Anto e konse, ora e, ora bo hasi, ora un aksidente sufri, surgi, bo ke bisa bo no sa dikon. Pero e konsekuensianan ta di abo. Abo a okashoná e kosnan ei. Bo Anto sa. nan a trobe mi ta bin bek riba kon nos tin ku handle partinan aki dor di konsientisá i kontrolá. Ami ta kere en Bo sa. bèrdat ku nos mester duna but Bo pa sa. esnan. Huug. Awor nos a papia riba kòntròl atrobe. Huug, bo sa, Kon. pa e parti ei, bo sa mi a purba analisá dikon un hende ta pasa den lus kòrá. Dikon un hende ta kore den verboden. Dikon? Bo sa, mi ta kere, mi ta kere ku ta un challenge e hende ta hasi ku su mes, si ta un motibu, i tin ora un hende ta pasa den lus kòrá a sosodé ku ami tambe, ku gewoon un ratu bo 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 tinu no t'ei. Ke men di bo atenshon ta otro kaminda, bo ta pensando otro un kos, bo no ta paga tinu riba e lus, dan bo pasa den lus kòrá, danki Dios Nada no a pasa. Nada no a pasa. Ora mi a kaba, mi di e e kòrda tal ko, no, tende. Un lus kòrá no, ni maske kuantu kámara bo buta einan, si e kámaranan ei no ta perkurá pa un konsekuensia, ta tantu bal. Ta manera un muzik ku ta toka niuenan ta balia. Ki sentido, ki motivashon bo ta duna e tokadó ei p'e sigui toka? No. E por bai purba toka otro ritmo ku ta mas gustá. Ku hende lo ta mas inkliná pa balia, pero si e hendenan no ta balia esei, anteori bo sa mi ta kere hopi di e e tokadó ei lo paketá su ekipo, bira man bati retirada bai numa. E ta mesun kos. Si bo tin kámara, bo tin tantu mekanismo di kòntròl, Pero e no tin consecuencia ta tantu bal, ta tantu bal. Awor mene mi amigo bon yu su sobrino hato por bisa pero mi no por buta un polis na tur skina na tur luz. Berdad bo no por. Pero e mester por tin otro consecuencia pa e hende toch? Otro forma. Otro forma. Bo tin mi sa di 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 buena fuente. Mi sa di eksperensia ku kuerpo polisial tin un kos ku nan ta yama kamera room. Tur kaminda rònt Kòrsou ku tin kamera, e nanei ta sinta bintikuater shete ta mira e kameranan ei. Paskiko? Ta sinta wak e kamera ei, ken a pasa, tal outo bai, tal outo a bini, e outo ei por ta a pasa dies bia pa dia. E ta mira e komportashon, pero e ta mir'é, pero e no por hasi nada. Water E naar zee no dragen. tin konsekuensia. Sèn bentá afó, sèn despedí, kaminda bosan a destruí un kos ku yama dèr ku tabata, anyhow, mi no ke bai den e. Oh, sí. Sí, sí. Bèrdat? Anto akinan atrobe ta konsientisashon, rèspèt pa e kosnan ku ta di nos. Motivá e hendenan pa nan no hasié. I te na ora ta un kustumber, splika nan ku ta un mal kustumber, e por tin konsekuensianan, no hasié mas. Stòp di hasié. Bai i no peka mas. Anto si bo stòp hasié, but kuné. But kuné. E but ei no ta yuda ku nada. E no ta stòp e hende di pasa. Kita su outo fe dje. Crush e outo ei. Si, si. Kita su rijbewijs fe dje. E por ta nobo, nobo. Claro. No, kita su rijbewijs e te kore e outo sin rijbewijs. Si, si. Ba provoká un otro infrakshon. Si, No, ku e outo ei, e outo ei por ta kabi sali for di garashi. Kabi sali for di agensia, ansi ba pasa den lus kora, shon, dikon? But, ok, bo ta haña but un bia. Ba bole hasié, bo ta haña but di dos bia, di tres bia nos ta kita e outo i bo krushe, kla. Bai pasa den lus kora, ke outo i mi mira atrobe. Òf bo tin ba bo usa outo di hende, bo tin un problema paso ta kue e outo ei. Crush Kla. E hende tin ku sinti e tòg. E tin ku sinti, e tin ku komprendé ku e kos ei no por. E nan nos bin bèk riba e kòntròl, direkshon. Kòntròl, ba kontrolá. Tin un kamera rum ku tin polis sintá ei den bintikuater shete, pero e kòntròl ei ta pas kiko? Kiko bo ta hasi kuné? E no tin konsekuensia, ta tantu bal. Atrobe nos bin bek riba bo amigu Minister Shelton. Bo bo sobrino. Caminda en berdad. Bo bolongo. E ley e mester forsa of pone. Forsa no, no forsa no hende haci nada. Pa bini cu leynan, parlamento mester bini cu leynan cu en berdad ta structura e cosnan ey. Pasobra si e polis ta sinta ta wak e camera anto e no por haci, e no por actua. Anto e ta something wrong, deadly wrong. Hug, Bo ta komprende ki awor tei bo tabata papia over di era nobo, Sí. etcetera, etcetera. Un di e kosnan ku era nobo a bisa i te awe i nos lo sigui bis'é ta ku nos tin ku goberná a base di prinsipionan bíbliko. Berdad? Principionan biblico, Ami te awe mi no a topa niun ley, niun regla cu Dios Tata Todopoderoso, yam'é Jehová, yam'é Yahweh, yam'é Whatever. Yam'é Yeshua, yam'é kico bo ke, Nunca minda mi a lesa Bijbel, mi a bis'é caba dos bia di kaf pa kaf, dos bia. Nunca mi no a topa un regla, un ley celestial ta bisa bo no tin mag di haci tal cos. No, e no ta bisa bo esey, nunca. E no ta bisa bo ni bo no mag mata. No, e ta bisa lo bo no mata. Tòg? E no a kondená ni stòp bo di kometé ningun piká. Kiko e ta hasi? E ta bisa bo so ku tende, si bo hasi tal kos, agará bo esaki ta e konsekuensia. I ta keda na abo si bo ke kore e riesgo di e vra di e konsekuensianan òf no. Tòg? Si bo kontesta ta sí, mi amigu bon dal bai. Te ora bo bai dal. Si bo kontesta ta no, mi no ke sufri e konsekuensianan ei, stòp. Hasi e kos korekto. Hasi e kos manera mester hasié. Bèrdat? E dianan aki mi ta analisando bastante i nos komunidat, sosiedat ta basá riba un un sistema, un prinsipio. Compliance, obedensia, gewoon regla i obedensia. I huntu ku esei ta bin kosnan manera kòntròl, konsekuensia, dit dat. Pero si bo tin un regla, bo no por obligá un hende di kumpli ku e, bo no por. Bèrdat? Si no ta bira sklavitut. Nos niun no ta esklavo, masha ten mas. Si ta bon, als het goed is. Pero tòg tin sklavitut. Tòg. Tòg tin hende ku ta kere ku e trahadó ei ta un esklavo di ami. Nei Mahula, e ta un hende liber. E tin su tende. Si bo no ke p'e hasi tal kos, bo mester buta konsekuensia. No stòp e di hasié, bis'é so, mi amigu bon. Lo ta rekomendabel bo no hasi tal kos pasobra e tin tal konsekuensia pa bo. E mester sa si e ta challenge e konsekuensia ei òf e ta lag'é para. Bèrdat? Asina bo ta haña e hende ta bo ta motivá hende. Bo ta duna e hende un motivashon pa no hasi e kos ei òf pa motiv'é pa challenge su mes i bo regla pa ban hasié tòg anto wak ki ta pasa. Berdad? Dus gewoon wak, bo por tin but, Bo por tin prizon, bo tin hechtenis, bo tin tur sort di straf ku bo ke. Tur straf tin un meta. No pa straf as such, straf e hende no, pa trese korekshon, pa koregí. Kon bo ta koregí un hende ku ta hasiendo algo robes? Tin diferente forma. Tin esnan mas suave, sinta papia kuné, splik'é. Tin e otro ku ta dun'é but, tin otro ser'é hechtenis, tin diferente straf ku bo por apliká. Pero esei no ta yuda ku nada si e e hende mes no ta motivá. I kon bo ta motivá e hende? Tin masha hopi manera pa motivá un hende pa sea hasi algu òf stòp di hasi algu. Bèrdat? Hopi tin. I ya, atrobe e ta keda un tema sumamente no difísil, amplio. E ta hopi amplio, e ta hopi, tin hopi fasèt, tin hopi kaminda, tin hopi manera pa splika hopi kos. Ta e manera mas práktiko tin ku buska kon pa motivá, kon pa splika i stòp di skonde tras di fata morgana, stòp di kere den fantasma, stòp di kere kon i p'esei ami ku mi amigu bon Hugh òf Hugh mi amigu bon i ami a inventá algu i nos a yam'é Den Plenchi pa nos hustamente papia over di tur e e e kosnan aki mas den estenso den un ambiente ameno, ambiente familiar o ambiente amistoso nos por delibirá riba mas hopi kos, anto trese un sugerencia. Nos por hiba sugerencianan Parlamento. Nos por hiba kiko ta biba den e pueblo, kiko e pueblo ke na Parlamento en bes di tur elekshon kada partido ta kana bario pa bario, dit dat, puntra, papia ku hende, anto despues elekshon bo no ta mira nan mas. Despues di elekshon e promesanan nan a lubida nan. Loke nan a priminti abo nan a lubida. 42 mil voto lubida. 42 mil promesa lubida. Mi ta tende nos flamante prome minister ta dirigi palabra na nos pueblo. E ta kuminsá bisa komo prome minister i despues komo siudadano. Mi amigu bon, segun mi e ta nèt robes pa drechi. Bo ta siudadano prome i despues bij gratie Gods bo ta prome minister. Tende? E no ta otro. Pero okey, ta atrobe hende kon bo ta splika, kon bo ta motivá un hende. No. Tende? Bo sa atrobe mi ke bai bek Burkina Faso, Afrika. Ibrahim Traoré ta bisa, Mi pueblo, mi ta bin papia, mi ke papia ku bosan, no komo bosnan minister, prome minister i hefe, nee, mi ta papia ku bosan komo siudadano, komo bosan ruman. Tal kos, tal kos, tal kos mi ke hasi ku bosnan aprobashon. Bo sa kuantu nan ta trata na Mateombi? Pero e tin hinter un pueblo ta bras'é, proteg'é. Bo no ta yega Sekeombi fásil. Su bodyguardnan, bo sa kuantu soborno a soborná nan pa nan mata e homber? Paso poko kobarde nan no tin e guts di bin hasié nan mes. No, nos ta bai buska e nan no ta traishoná e maneri hamas i nunka di nan bida. Nunka, no. Esnan ka intentá, mi no ta kere nan ta na bida mas. Pasobra esnan rondó di dje mes ta kaba ku bo. E hòmber ta super protehá, sumamente protehá. E ta bai tur kaminda, e ta kana habrí, liber tur kaminda. Niun hende no tin den nan kabes pa atentá kontra di dje djaden. Pasobra e ta Esnan trata nan bon. E ta trata nan E no bon. ta primintí nan. Sin A hasi. No, e ta hasié promé, despues bisa nan, Wak, e kos aki ta di bosnan. E kos aki ta di bosnan rekurso. E kos aki ta di e lokual ku e pais aki ta produsí na oro, djamanta, bla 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 bla. Esei, p'esei ta di bosnan. Hospitalnan super moderno. A El a habri i kuminsá su fábrika, fabriká i produsí su mes avionnan, tantu sivil komo militar. Ate ta bai ku plaka di e pueblo, ku plaka di e pais. E ta desaroyando e pais manera mester ta i Burkina Faso awor aki ta un di e paisnan afrikano mas bunita ku tin den e kontinente afrikano. I un kos sigur ku e ta hasi ta duna e nan kos pa hasi. Duna nan Kos trabou. pa hasi. Anto ora nan Manda hasi. nan bai siña. Korekto. E si Anto e. nan di mes nan ta nan ta krese pasobra nan por biba manera bo a kuminsá papia awor ei. Desaroyo Desaroyo. soshal, Si. labor i bienestar. Si. No esei so, pero mi bini SOAW. ora bo duna nan kos pa hasi, bo ta duna, bo no ta duna nan e piská, pero bo ta siña nan piska. Anto ora nan siña piska, nan ta hasi, i nan ta hasi tur kos pa bo. Anto einan nos mester yega. Pa kolmo, nos ta papiando riba esaki, e siman aki nos ta tende kos di korupshon. Korupshon. Un hende ku a señalá un toko den toko ta wòrdu poné un banda. Awor, a base di kiko e mester wòrdu poné un banda? Anto el a señalá un kos robes. Un hefe ta, nan ta pone un hefe un banda pasobra el a bisa e no ta aseptá òf e no ta partisipá den e toko den toko. Bo komprendé? Anto e lo e ta sosodé den Selikor, e ta sosodé den Setel, e lo sosodé hopi kaminda. Anto ora nos wak e kosnan ei, ta ami, ami, ami atrobe ta prevalesé. Kos pa ami, ki mi tin kunes ku abo? Anto e kosnan ei no ta den era nobo, e kosnan ei no ta den den amor pa otro. Eseinan no ta ora bo ta uní ku otro pa bo hasi, pa bo desaroyá bo lugá. Anto ora bo ta bringa pa bo mes, anto bo no tin kunes ku esun otro, en bèrdat nos pais ta bai atras. Atrobe nos ta bin bèk riba. Si nos traha riba algu, un proyekto, bo mester hinka den tur e diferente kosnan ku nos a papia awe, e struktura, e kòntròl, e direkshon, e konsientisashon òf edukashon ku nos mester tin pa nos por hèndel, pa nos por trata e kosnan ku nos ta trahando riba dje. Anto kòrda bon, e kosnan ku bo ta trahando riba dje òf den dje no ta di bo. Ta di nos e ta. Ken ta hòrta bo ta hòrta for di bo ko-siudadano kosnan ku no ta di bo. Anto e kos ei tampoko ta korekto. Ta p'esei den era nobo nos a papia riba pone òrdu. Pone na òrdu e kosnan. Sana, limpia e kosnan ku ta bai robes. Koregí loke ta bai robes. Kòntròl, responsabilidat ku nos mester tin, patriotismo ku nos mester tin. Anto ora nos hasi e kosnan aki nos ta mira kon nos ta bai dilanti, strukturando, organisando, invendirisando tur e kosnan ei. I banda di e korupshon nos ta puntra nos mes pasobra den domeinbeheer tambe tin korupshon ku e otro amigu di e otro amigu minister di di Romeo kaminda e tabata diputado el a bira minister i ketu bai e ta hasiendo e kosnan aki huntu ku su ambtenarnan. Bisa tambe ku ta bo subrino. Abdi? Kaminda en bèrdat nos mester wak kiko nos ta hasiendo. Ta tin un manifestashon asta riba e asuntu aki, pero e manifestashon. Despues di tres siman, kiko a pasa kuné? El a bai, el a, el a muri. Pakiko? Pasobra e tabata un kos des, korekto, politikeria. E tabata politikeria. Si. Nada, nada. Korekto. Kiko manifestá bunita, hopi bon. Unda nos ta bai? Kiko nos ke logra kuné? Korekto. Kon nos a strukturá e manifiesto? Korekto. Unda nos ke bai? Ke tu bai nos ta papiando riba e mesun topikonan, kòntròl, struktura, direkshon. I den manifestashon tambe mester a tuma lugá pa nos sa ku e hendenan ta haña nan kas, ku nan sa ku nan por verkavel nan tereno, pa nan sa kiko nan por hasi pa e yunan ku ta bin despues, pa e posishonnan ku nan tin awor. Nos a bini pa grita den solo kayente, grita, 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 nos a bai kas. Anto ke a pasa? Anto ke a pasa? Nada no a sosodé despues di esei. Nos mester stòp di ta polítiko, partidario, fanátiko i stòp di hasi kosnan ku no ta korekto. Anto p'esei nos ta yama e kos ei un manifestashon deskabeyá polítiko. Atrobe nos ta mira partidonan polítiko kontra partidonan polítiko. Esun ku ta tei, esun ku ta tei ta kritiká esun ku tei, anto ora nan bòltu nan ta kritiká di e otro banda. E kosnan aki, si nos ta logrando, si nos ke logra un bon pais, Anto nos mester traha ku otro, nos mester koperá ku otro, nos mester uni forsa pa en bèrdat nos pone tur e kosnan aki riba un sekuensia i traha riba nan. Si nos no hasi esakinan atrobe nos ta bisa nos no ta bon bezig, nos ta robes, nos ta nos ta hasiendo kosnan inkorekto. Nos tur t'ei, i manera Romeo a bisa wori, Nos flamante Minister President a papia riba huntu nos mester hasi, abo komo siudadano mester hasi, pero si nos no ta konsientisá, si nos no ta eduká, si nos no ta hasi e kosnan manera mester ta, anto yora nos no ta logra nèt nèt nada. Kende bo por bin ku kuantu enkuesta ku bo ke, Pero si bo no aktua a traves di e kòntròl i direkshon i unda bo ke bai, unda bo ke yega, anto e ora ei bo ta logra. Pero si bo no hasi e kosnan ei, en bèrdat nos ta keda manera nan ta yama nos e polderrepubliek òf e repúblika di hasi numa, hasi numa wak unda nos ta yega. Anto e kos ei no ta e kaminda ku nos mester hasi òf aktua pa nos por logra e metanan ku nos ke pone nos dilanti. I esaki nos tin ku bisa un biaha mas, ku era nobo sí nos a kuminsá plantia e kosnan ei. I era nobo a sali for di generashon nobo. Ban pa solushon. Ban era nobo, kira tei. Tur e kosnan ei nos a usa pa en bèrdat nos mustra ku ta amor pa otro nos mester tin, union bou di otro nos mester tin, pa nos por traha ku otro i koperá ku otro pa nos logra. Pero kiko nos ta mirando? Nos ta mira enemistat. Nos ta mira nos ku nos ta bringa ku otro ketu bai, nos ta manipulá otro, nos ta hòrta otro. Kaminda nos mester yega na e kaminda ku nos mester yega. Anto e kaminda ku nos mester yega ta hasi pa otro. Hasi ku otro loke bo ke pa otro hasi ku bo. Anto ora nos ta hasi e kosnan ei nos ta mira ku en bèrdat nos ta birando e pueblo ku nos ke ta. E yu di Kòrsou orguyoso ku nos nos ke ta lo nos bira e ora ei. Pero si nos ta hortando otro, manipulando ku otro, brinkando ku otro, ke tu bai? Partido, ami ta mi partido, mi ta bira fanátiko, anto mi ta bai kontra bo maske bo ta hasiendo kos robes? Òf mi ta bai pro abo maske bo ta hasiendo kos robes? Nos ta hasiendo kosnan inkorekto i robes. Pues, oyente, habri wowo. No laga kalke polítiko duna bo algu anto pa bo bira fanátiko di dje, anto e no ta hasiendo nada despues di elekshon. Pasobra einan nos ta keda. Nos tin uns aña. Nos ta duna the benefit of the doubt, pero nos ta ripará ku e partido ku ta den gobernashon awor aki ta hasiendo meskos ku tur esunnan otro ku ta tei promé. Ta p'esei nos a bisa promé ku elekshon, tur esunnan ku tei mester bai i nos mester yega na algu nobo. Pero nos a mira sèn, nos a haña sèn. Anto e sèn ei a wal a mal nos wowo, mal nos mente ku nos a kai den e trampa. Manera Romeo trese dilanti ku e makaku ku ta bai kohe e e bakoba den e e trampa, anto e no sa kon e tin ku lòs su mes for di e trampa. Anto asina nos tambe a kai den e trampa ei. Ta p'esei nos ta asina mal mirá. Ta p'esei nos ta bayendo den mal direkshon. Ta p'esei nos no por bini huntu den e barionan, den e sentro di barionan pa nos por uni forsa, pa nos por hasi e kosnan manera loke nos mester hasi pa nos por drecha e barionan. Pasobra no ta no ta direktamente, no no ta spesialmente e gobernashon mester hasi, nos tambe mester hasi pa nos por logra un mihó bario, un mihó Kòrsou. Anto p'esei e sentro di barionan t'ei. Pero si nos ta usa e sentro di barionan pa kosnan polítiko so, anto no pa e pueblo bini huntu pa hasi, nos ta keda, nos ta sigui bai abou manera nos ta bayendo aki kaba. Era nobo. Era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Nos ta bisando tur esei, tur biaha nos ta bisa meskos. Era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Anto ora nos bini huntu i papia, dialogá ku otro pa wak kiko ta e kos mihó pa nos tur, nos lo logra bira e yu Kòrsou orguyoso pa e Kòrsou ku nos ta bibando riba dje. Te aki nos programa di awe i nos lo ta bek aki dos siman ku nos programa number 306. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso te aki dos siman. E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé.